Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh huˉ taˍ ve maˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ yanˇ lehˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e te aˉ k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awˇ tcuh teˇ taw htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ. Aˉ meh haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve aˉ meh haˉ kaꞈ yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ aꞈ mehˍ. Leh yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 70% le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lo แม่น้ำปาย hpawˇ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ yaꞈ la ve nyiˇ nehˆ te leh iˉ kaˆ lawˬ hehˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ hk'aˇ suhˍ yaꞈ e chehˇ ve chi biˇ siˆ ngaw ngaw k'ai leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve kawˆ jaˇ mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ leh faꞈ taˍ mehˍ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ lawˬ แม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ la ve teˇ lawˬ lo htawˇ kaꞈ nyiˇ nehˆ te leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Gu hehˇ leh faꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kanˉ te chehˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ceˇ mehˍ le 70% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, peuˬ aˉ k'o เชียงราย ลำปาง hpawˇ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha ve aꞈ 70% law mehˍ. Leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ lawˬ le 80% ceˇ mehˍ. Leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 70%, leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ nyi aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ laˬ le yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ suhˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ taˍ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ g'uiˬ lonˉ ce la ve iˉ kaˆ lawˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ taˆ la ve law ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ.